풍가 함저도 너 디니 hin게 풍미시미 비디오 생강 풍고 카이메니 바 풍가 함니 hin가 따보 풍가 hin게 우스강고 너너 share 카이메니 blue color aboni gana tini ranai tini to fry jeng thanga hinke khana hinke blouse sungsinai blouse sungsmaya khwa ang soniban dino ma sungsinai tabo hinke ranani bagai reading tongo hingka hinke norbo ketaleng to hinke ani channel no subscribe share khadi te comment khadi taitam humanile je takna musungjang rok niaro sogoni ni jatke gainke nugi mangrana rok ang tabuk ri rana ni bagire ding tongo ready mani no mia no tagi toni khadu ang tinike sudu rana ni simeta me hemanle isko mane busano tranga nang exam gainke obono right langui ori no bo pasal khairi disina ja tuni disina ja munai zranya wono gainke bon tuni ri ni ko tete pete se ang kun pon no rok kharia ko bora mani pore submani pore se bon tabuk text khanyai subna dahna inke sub gainke subiri bhaji inke subirinya suna nang ya bai inke subya wo tuni ri ni inke tini bobai malanyai bonuk jana ni ko sika inke bono bono ki sak mai ri ni malik no gainke nai tong ni rok ang bobono rana nai obo hengke tabuk rana ni nai jonggo gana obo lokal ni gana punu ke dan rokna ang obo nugi mangkana obo to prajen dino ramani do tini to satar deng tongkha prajen dino baba ni satar dewo siri jana hin tongmone ang ke baba ni exam tongo prajewo hengke prajewo no talangi thangata hengke login diri khyang je dino rawa dino diri kya nugi mangkana nor tabo ang ranan bagai tagi tongo hengke obo rasu paye bom hai eng kisana nya dino robo kaisa rasu na ka buske somo nyangai thang abo ke basai me yang ka tagi tong ta kisi tang tong kha ang horono tagi toni ri kha mane phunga ke hangke pale yang gan hanai horono tagi toni ri kha hang ke je ka talang ta hang ke ani channel na please no rok support khaibe din rok support belai ke nango next video tu bu tongo ani blouse rok tai design kisa ketal no abo hangka hangke abo onek no alkang nai bui bai kenaro bunai tong di nasingai tong di ang bom ti video tu phai obo blouse rasmani pore mane rasu esin sengnai blouse kisa sengria koi bathai buthi chaye yak tom parang tu tei pro sengnai ja bo hangke engke tini to khudung mate lia tini to salo dirang tongo prajen dina wati wai payment bagai hangke khara rokor wana salte sak keseng gatung sal khudung mate mani bo oko tu khang ga hangke kisana salzamani ranya hangke khudung thup ko sawaban bagai log girle ata nugi mangkana tabu khang nal sukur bitong manarok iko bini besak bo gana tejak ang belai ke borok ahamo munai bai malai kha buri bonai thokmani oma buri sili rok ba belai ke bukung theng ekdom bukung kapla riginai malik ta belai ke mosang nai bo riginai bai buri nai thokla jesu bai pana mosang tam te buri nai thok jesu bai pana mosang di ba sakbo asta ko sombok laya asta kupur bokalaya ta ozun ekdom ozon ta ngota ke buri nai thorok ko ta mojang go kusing nong tong ta buri ke belai bukha boka ham belai malai belai bukha srangka mane sob borok bai bukha khapia do kok salai puno ga boba hinge ko bosai khapi laikya kakna musungya hajing tong chu mia malai mani ga hinge ta bokung kang borok bai malai akui phagya hingke botai kan tham tagrana ni nei samani na anu hingke bano rang talang deni hemani no te kaisa madam bo hanyo manai ni mani bini office ni staff ta hingke ang tubui malia tustu bulia ta ang yango tai kang nei hobaya sak ang rang nalia ni saka bong no mane borok talang deni tongmani no hingke obo hingke belai ke kosto jatbla borok je anu bothai phunung mane obo hingke belai ke kosto abon bagai abona ang tubugraya kho na hana ina haya tongya mane ani jamila pagina ta je yasak jarong no sikang yasak jarong no paimeni pore se na hanai langkano or ang simi tuma be bengya bele engke neng bo rang roka hangke doi maya engke neng mosade gyang nai abon bagi angke rang na phuno je bini romna ni phuno nawo ta je borok ni romna ni phuru apurno nawo rang rang to advance nawo rang na yasak tala ta gyan to kubiko gobo rang sikang na ya hangke mane kompun nawo ta khurung ni dam rok simpun nai payu ta tamni heman le na phairok engke bini los nai abon bagi na phayarok na kirwoi advance to nawo ang ke borok bo mia advance rohna ni logi tilai jagrang gang tubuya khuta ani yang se tai kang britong khu blouse kang nei rignai kang sa tai rignai ku to set blouse tai rignai ku to set kang sa tong khung ka ba borok to je phuro de ni no ke ango khasang ja do na hanai obo je jamila jatanya liya je tamnai je buthai mane
dona ja dokri diba omsun bising marnai am hairok ta ya sakli ya kisa kajang kajang jarno binawo kha kajang kajang jarno bani hinke bo tagrani hinai sai samani rang tubu jakani sawongke ang rang tubu liyata bai ang tabu talang ya kho hinai sakata je ori rimphurni kokdo obo kheto ang tabuk talang khangke man talang khangke khep khebung tongen diba bo alada ang tongen diba ang tabuk talang ya kho tato takna itapun tabuk rang talang ya hinai sakata angke nugui mangkhana norok ang rasui pai khe tabuk hingke nugui mangkhana norok ya tabuk hingka hingke andok he bui hingke bahajani simple simple jatmang manphu andok he je bejal obon sokpayo obon angke bokhor kharabung sibo tabuk khe ang bejalok no phulungna se musung liya mane kisa bothai naithok akon job bui borang bai paiman bajoto naithok no hanani bele hingke je design ganang hingke andok sokpayo design hingke bokhor mihime diba design hingka hingke bokhor mihimui thango baksa baksa hingke mane o net dongni buini rok screenshot nai rok hingke sijak tai rok hingka hingke doi mileri meyang thango angbo rai pai khe tabui ko bini bwsak belai khe naithok sajuk jakhaing tongkha gana kuphur hingka hingke kisa dotin tenang uta nuk mangkhana subya ko banga hani berai sinai nei mani hingke samung pali ebla noko kisari rok sunani akonani hingke ba olo thanapur jang phat ke subui lang thangsiwa anbo machine hamtaya uskango swnam rekha uskango swnam mani rang thangka machine swnam mani subjai hingke hani haching thangjaw wano ya subjai ya tongkha hingke machine rok nosto thango jespono nosto thanguta jeman mani angan machine no subui langkha nugui mangkhana belai khe naithoka hangkha naithok jakha norok ba bahai jakha ang ba taknai ba naithok jaknai norok ba naithok jakya saimaliya bahai engkha norok bo comment khai sadi norok comment rok kaham kaham khageng ke belai ke bakasrango kahamni bisingo hamya ba tongo hamya bo phayuna yang mo saimani tongo hingke hamya pa nang kunung jaya je sanai sai tongthung sanai kaham tongo hamya bo tongnai am haida engkha je sanai sai no tongthung no tongo ang tabuk hingke kun salia hani tongo je comment haime khaini rok no bo borok bo naitong bla hani ta nugui mangkhana tabuk hingka hingke ang bowui naitong uta hingke supnai abon pore ke supnai ang iko subui tongkha ekdom ready jakse bwsani porkhernan talnan bagui hingka hingke taisan bagui subui talang thangchino hinui ang no bokha mona hingke to bai nangni je sa subya hingka hingke ang no miliya rok na kiri uta miliya to hingke abo ekdom soman ke no rajak hingke ang no subui talang thangchino hinui talang khata bo hingke to bai jeske panar phaji subui panar phaji je sani hono ge borok kaham bai bang malayo ang to je ani je andori tagnai rok mane asus tabuk sujarate ang asuk mane borok juiche arok bai malayo kota ekdom borok bu khakachang kachang mane tulik borok bai mang malayo borok sai khapi mane borok mang ge ang sebong no ulta lasima hayeng thango malai kha hingke nugui mangkhana tabuk subui tonga ekdom dojak si obo supani ekdom dojak pai khai ko sub bai kya tabuk he naitong di kan bwsangke video khainai abo kisi sakana nya sin sui sai ro horimalia ang tamni hmande sunani jora kri kheta mati ni bagui ta khangke tole te peteng thange diba mati tak to hanje haduling man jora hangke haduri re te peteng ta ke ko subui pai tiksa boi ang thanan sang kisa video khaigeta mukhari saka bojakli hani paka bosi wang nugui mangkhana norok ke norok bom haike tak nam so tong khe phat ke kontak khadia ang bai tabuk to hapen tabuk to kisa lerna kho ta duja tong kho bun bagai norok je kisa bokha kolok khe nasingi mane rok ke to ang bai kontak khaimano tamni hamanle ang bon norok no log logi hormi khe ang bo bokha tong khoya nango ke ang ba sino baba yakni bain ba te kisa lero buni sai machine dong ni se lero ta gas ko yata amokha wati wa mani sinyango adja sari go hingke wati wa suka miya phraja wati wa suka nugui mangkhana norok wati wa mani iko ang kisa video khai kothor bokalai kha wati baba kha ani boundary kaklang thangara siri bosor poyani wati hinai kisa ti senyari khata angbo ke nobar ba phasuka ang ke an bsang ke exam na thangja ar sa kabai ma phasiwa ang bono ke nuta nu yani wana mani sailap kri khabo ke nukha light dong ni sabo baba ke i kani kagjak punawo nugui mangkhana pordar pura sijak mama ke wati wa mani kisa video tisnya kata
nukhana naro wati jun samyang wati wa khaki sabaji comment khai joton yang no wakhana haima tong khayo angke ang wati no bar phaki apsege kirwo salyap kri akan kitab ja ang horo hangke thuya haima ol kojong kojong tong tos thonoi light phana ya hangke thuime ya wati wa purung kyang asege kirwo nugui mang kana norok je sabo ketal nai dong je ketal nai ne rok ke please norok support khaide ano hangke omo pai hangke nong na ang chikon sa blouse sengmani phuduk nai tabu hangke ang blouse sengnan bagai ready khai dongo obo hangke shonibar ni do tini ni tabu ka shonibar ni video ang thaungka hangke koyang kutu hangke ang tabu blouse sengnan bagai khatoni pai khata hangke wata jawano ni wanai dong ta hangke an besai video khai dong tabu hangke nugui mang kana norok hingke pulia sungpur hingke ketrang mutrang hai nge diba hingke kutuani hingke taisa bom haike tak norok taisa next video nugui manai obo design bom haike sur blouse hingke obo nugui manai next video hingke bini riginai bo sengnai obo hingke belai ke nai thoknai bini riginai to kesak sengnai jo kesak bai kuphur mane omonai ni bo blouse kangni wadari kalang thanguta hingke kekrang kaisa kesak bai kuphur kaisa mane kuphur hingke bin kalbarin bagita hingke belai ke nai thoknai o blouse yado bini riginai design je samani mote hingke belai ke nai thoknai hingke norok nanya ni tapok di next video tubu jongo bini bantari ginai tamjani lab rok ro jori simir nai rok abo takhan ke sai manjane busu jorot nai thok na da nai thok ya hingke abo design ketal tubu jongo norok bo nanya ni tapok di na singi tong di ang to sob somai phaimi apuno norok anu tapok bai di hingke next video mal nyai jotono na hambai nai tongmani bagai an khako purbai